Ngasay makai sauramba Yohendo lalay magi makhutagi coffee cup to lauduna lalay mada nungshina yengduna momo nok na hairai coffee se thakba hek loibaga ayum da chatlage hayang anta ahigi imaga babaga nangmuni zaba soidabida lahangani Luchingna thakpok thaktri nupa thokre komidi lalay mana amuk hairai koi male hairani ye those se Yohena atombe nangi sado ai puthokbirake se nache gi achapochina nangna pairo ai gi coffee sina nache paizarani Yohena sindoktuna makhoi ahum do thoklai cha do amamam luchingna pire lalai mana Yohena coffee do pire lalai maga Yohenga gi maong do thoi sanaga luchinga dani khangliba atai dikari sukhang banate yang bana fauba icham chamna loinari boy khalli bani tha sanana hairai cha se de onthong na hawkreda moiba namau na lon ba cha do hawtra lalai madi luching da nok tuna yenglai luching di ngak na tha sana da yengli macha gi makhut ning thina khangbi thoi sanani luching hen bina lo lak ba cha ni haiba khangi macha ani gi mataudu da thoi sana nokning ba khangjin du na leire Razena nok laduna hawe hawe imong na lon ba cha si tongan ba mahaw lay tha sana na nok fet taw na amuk hairai imong gi cha si punchi chu ba thakpa phangbo oi jage ko isori bango lalai mana tapna mama baba cha doi na lon manati ai khwe to mi na lon bane Razen ga tha sana ga do khangyeng yeng nei aduga luching da amuk bideng thamlai Ningthem na marak that na Rajen do onsila do na Maru kari numitano mangol karakani haibado Lagli ba ning thawka ba numit sida ahalani ka ay ga hekta laklake Sanari ba wari do Yohendi no ka daw da ngaire magi thawai oiri bi lalay mana mabu thadok do na kaidong nung da chatloy haiba khangbana nungai na fam do na laithokli bani Rajen na hairai ibunga Nang di chatkiroi dabra tho asine kaka ga pulao chala doine ka thasana na amuk akhoi somuk yong na ba tawragi thoisana hoi je ai thindok jage Yohen hoi su chatkre luching hen bidi gyan tadri haujik phawba Yohen ga ahal singa kamdong na khangnari no haiba mache da hanglesu mama da hanglesu chapma na ba pawkhomni Numidang chak tok laba matung tumlamdai duda mama macha makhoi ahum do wari sanari thoi sanana hairai abeyam nang ima dala na lawganu nang baba na silakpani ai phawba ngaklurabani ima da kai ai na lana lawdoino ado ai kainum ta haige ima hayune ichana kari hainingba atome nang hayo ai ngonda amu ikari ba ha ko khairone nang nara manara Lalay madu ikay na mamay do koiray lay do na lay mache gi maong khangbana luching na mama da hairai ima ay haigese nang da oy na hai ba hayang ayuk to dayo hengi baba ga mama ga ne iche bo hai bala kani hai na pau pirak bani moi nupi ahum nupa ahum la kani ye is kam dang ni do de ngasai da mi la am da ngai ri hayang mag hekta Lalay ma mama da tapna yang lai mama gi pakhatjaba matawdu ubada lalay ma mapukning nusirai macha gi matawdu ubada thoi sanana themjing birai ai nabung manakta chaluge nabung dane phajana wari sage aduga yaina amukne napa da haizani luching na hairai ai ga chalu silawi ma ije nang tumlam ko luching ga thoi sanaga do Yang bagi nak dalai, yang badu mapandagi changlai, kadore ma. Thoi sanadu macha nupagi famung duda famtha duna, mathasari ni imase. Kadore ma, atombe imase kadore. Ngasai da nang babara zena, nachan lalai mabu mama uige haram badangairi, nachan gi khangna jaba nupa duna, hayang se, makhoi gi mama mapa tharakani haina, pau piri hairi ne. Abim gi khangna jaba
Luchingna marak thatna haira'i. Mi chahi kuni pan suraba laisabi se nupa koidridi kaino daya ngakpaga phaurono. Ngaktadi kaino aidi chamchamna lairiboiga khallure duga kayam koiri khangnaba atombi nangdi khanglamni. Chahi taret hairabane. Ha, chahi taret haiba. Amta hairu choba daya hayeng thaba mu chathokini ba. Haigi minangbo ado kailam daino nupa dudi kari taurige. Khurai daine Jennings doctor oina pubane. Mamindi as daya dayo heni ba. Yang ba maya ka duna mama da ngakna yenglai. Thoi sanana su mani haina ingit pirai. Yang ba sor sang na honta duna. Aigi khwaidagi luna dinaba aigi marupna aigi ijanupi makka khangnaba. Mi khwaidongna luna dinaba marupka sauna do yekna doi saruk bai bai dagi ibai wondoi do phatro daya. Yai wathi dawrano satjalo hairo. Yang ba wangang lamdana thokre ngai hak leibaga yang ba changaktuna. Mayai ka da pulap leiramo haire atombe lao naje kauruse. Luchinga yang bagadu lalai magi manakta lai. Lalai madi phone da yuhen ga wari kana sanari. Wari sanari ngai Luchinga yang baga changakpadu uhodre. Yang ba na tapna hairei. Abeyam phone do emta paigedana. Lalai ma khangprek khang na phone du khuya da lakta na langkre. Yang ba na tapna phone se kairodro adu kana lang bawna bro. Lalai madi mabung da tangak ging do na laikre. Luching na nok to na ihare badaya. Ije baba na mayai ka dala o haibane. Kaygino na hofuro ye koklao. Machin manaw ahum dusu thoglai. Mapaso tholak tu na famlare. Yang bana mama su kokthoi. Makhoi manga pulap laire. Ningthem na tap na hairei. Macha thoy karino nang na hairi base. Baba koi gano nang na hairing bado ipa da hayo. Lalai ma mamai non thaduna tumin laikre. Ningthem du luching da yang lai. Luching da wangang la uhai bagi maung ni ningthem gidu. Luching na tap na. Dayo henga ichiga khangnaba chahi tare churabane. Ningthem ngak na lalai mada yang lai. Luching stu makha tarai. Hayang ayuk to dayo hengi mamaga babaga ahal kharaga lake hairei. Icha thoy ipa na ichagi pukning khangdana ichagi damak lepluba phirepse ipa la lene. Thoy sanadi wangang dana tumin na family. Yang basu adu mangai. Mapa na ngang lingai kari hairuni. Fattaba haiba nattabani na. Lalai magalu chingadi ngak na ningthem na yang lai. Ningthem su tap na makha tari. Hayeng do lake hairi do lahalo. Nabung dagi nang nahano hong batare dana. Asti hairam laga ningthem du magi kada tumina changkre. Ningthem gi kagi thong du lonsin khibaga luching na mama da tap na hairei. Ima asinupa se athobi ga tum paw phangna bani ko. Ngarang so aina chapi jangbada phone da wari sanaraga lerami. Yang ba ngak na luching da yang lai. Thoy sanadi pakat na machanupi aton bida onsin duna. Atombi nang wangang ganu ko. Napagi apamba tawrasanu. Masu magi thokpa. Aikhoi sune aikhoi gi thokpa lairase. Lalai mana tapna. Atombi do masana ba male. Babada yumda lake haina toina hairakpa male. Yang bana amuk hairei. Babana phone na larurabanina anabadu karino yenglaga yumda thambirasira ima. Luching na sauna. Daya na ngawrabo. Dachawi kari sukhandaba. Dachawu nungsidaba mali noy. Aidi mana yumsida lakpa numitagine. Ayumda layro yengo. Thoy sanana marak thatna. Yai, tumuro chalo. Hayeng milakani haibado. Yang ba luching na nungsina yengduna. Luching gi makokta nanbiraga. Magi kada changkre. Lalay mana hairei. Tumura se kwaso ay tumninge.
Luchingna amuk ima lao tumurase. Luching lalaima thoisana su makhoi ki kada changlaktuna tungkhre. Somdana ningthemdi tumthaba yada haukiba sing ningsing lai. Yaingan baga yang bagadu sumangda chenduna sanari. Ningthemna lalaima bupamduna dukandagi halakli. Yaingan bana baba aigi kai lerei. Yang bana amuk aina haibadu lerakbra. Lerei ija anigi loina lerei lao imungda changsi. Ningthemgi tung induna yaingan ba amadi yang ba mayai kaduda achapot lokthokduna chari. Lalai masu mabung anigi manakta thamlamlaga ningthemdu thoisanagi manakta lai. Nangbu nasa ngamdabro nasado wana uida. Thoisanana noktuna kaisu tawdeda ay isa yam phari ko ado tamo bu kari numita chatoino. Hayeng si chatpa tare angang singa nangga layong khanbada ay se chatpa ngamoy dawre. Ado may hainu ba tamo? Laibak sigidamakni tamo na chatoido. Atopa state na chatpa sunati ima laibak iramdam Manipur manung sida chatpabu ado pukning hantabaw na bro. Angang singa ako'y pulap chatla As tamo active service da layraga kaino tamo na nga si tawrisibo. Ay shu mayamgi seba tawribani. Sida kamay na ay natamo gitong indoy no. Angang singsiga nangbu waroy dro. Waroy mi tamo. Ay marakta numit kara suti lagthoogane angang singpuraga lamkoy boy na laki. Nang laktringayda nupi amta thiru matari mafamduda. Nangga ichasingga lakpada seba tawanaba. Ho ay dine migi seba ka pamjade. Isa na ngamna buhat na jage. Nacha ahom surakan sidane. Tamogi mit ngawado adu hektaw raba. Ay dine punsigi ngakpi ba ngamoy daw ni kawo. Ahas, yari kay daragi nang bo. Adoy saru nungdang ni kayo masasi. Angang sing na janing ba ma. Hayang ayok to chaksa dabi hay tagrage. Ado hayang se driver sing na kaw baban ne. Gari kam ta chen ba yaroy ne. Ado na ne. Ay na nganta hay tagige ay se. Numidang du macha singa lang du na ahing du tungdre. Thoy sana su nungay ba dinate. Ningthem ka lang na bahay basi. Ado bu. Masu masagi sinfam mama paijari ba misakni. Karam na hundok lamlaga mapuroy bagitong inagani. Ayuk nganta na ningthemdu magi gari do thawdorak tu na seraw lom dahay tharai. Lambi do kanasu satnade. Gari su latna chatli. Adubu ningthem akiba laytana mathanta gari do thawduna lai. Wabagay kharay hentorak pada pung taruk tare. Laptak na nupi amana gari do kham na ba makhut khalai. Gari su amta chen da bana ningthem nupi do gi manakta gari do khami. Nupi do lay sabi di natre mahak maungni mawa magi fizol ningthina setli. Nupi do na ningthem gi manakta changselak do na kailam yobi ka dabano ay se seraw da chat ka dabane gari amta laktri ngasi se. Ngasi di line gari amta cheloye banlay bane. Nupi do na ningthem da mun na yeng do na. Somse Imphal West da layba sa RSP do na tro.